Mama! Wenza ntoni ngapha? Ngela i-spelling se-R20. Hayi mani. Xolo ungandibethi tata. Khangela ntoni ifaka? Hayi ixolo tata bendikhangela i-spelling semali. I-spelling kwathini ikhangela njani i-spelling kwathini mani? Ngemali yam kwathini? Suka, suka. Spelling, spelling. Mka! Mka! Ntwana. Ngicela nge-spelling ngapha. Bantwana. Hayi bo, ncingo wena wangena ubaleka. Besibaleka esikolweni. Kwathini ke ngoku? Yabashiya bonke. Wowu, fuza utatakho, fuza uyihlo. Wowu, ndadi ndikuzala wabebaleka yena. Uzobuya ngoku sewulixhego nawe, ufuna ndimondle kwayena ubuye engaphethanga nakwanto. Naye ufuna ubuya ufuna ukondliwa naye ngoku. Wowu, hayi, fuza into embi mntanam. Wasenzile! Yintoni jo? Wasenzile! Yintoni jo? Ungqayibana! Ungqayibana! Wenze nto nqayibani? Hayi mani, hayi, hayi. Wenze nto nqayibani? Ungqayibana uyapha. Ah, ungqayibana. Soze abe ungqayibani. Uyaba ungqayibana. Soze Ungqayibani. abe owam ungqayibani. Ungqayibana. Owam ungqayibana soze abe jwarha. Hey, uthi phaya ebejonga i-spelling. Hayi bo Uthi jwarha. ebejonga i-spelling lo mntana. Hayi, hayi kaloku jwarha zinto zesikolweni ezo. Kaloku kufuneka kufundwe ngoku. Kufuna kujongwa naphi naphi. Angajonga nje nakwezi zinto zibandisayo. Nakwezi khabhathi zibandisayo. Hayi, hayi. Ayajonga la magama. Kaloku Akayokwazi jwarha. ujonga i-spelling emalini yam. Tata, Eh? ndipasile esikolweni. Oh, engqembana. Pasile ngqemba. Ah, mntanam madoda. Unguntata kwedini, ufunze mna kwedini. Uba sekubhalwe ntoni pha? Ubhale not achieved. Eh? Ubhalwe not achieved. Yintoni ke leyo ngqembana? Ntoni le? Yintoni ke leyo ngqembana? Isiduko sikaMiss. Oh, pasile umntanam. Wathi kubhala isiduko sikamisi wakhe. Pasile wam umntana. Hayi akatyinji ungqembana. Hey, Akafani nawe Abanzima. ungqembana. eh, Didi. Eh, bhala ntoni ngqemba nata ntoni? Ah, Didi. Hayi, Achieved. pasile ungqembana. Hayi. Kufuneka uqala inkukhu. Bhala amagama anzima. Eh, Didi. Amagama anzima. Yho. Akatyinji. Uyasebenza ungqemba. Hayi uyasebenza ungqembana. Kodwa uphaka mfazi mani. Hayi, yima yima jwarha, masungxame. Yho. Hey, yazi wena jwarha. Kule moto bendiyikhwele. Eh, mfazi. Njengoba bendisuka edolophini. Eh, mfazi. Isisu sam savele sengathi sinomoya. Heyi, ndaziva sendimkhululela umsuzo. Wathi lo mfana lapha ecaleni kwam, wathi this smell like frog jwarha. Uthetha ukuthini xa sitshoyo? Yho. Hayi mfazi. Yabona? Eh, Ndivele ndabhideka. uthi unamabele a-four. Tyhini. Yabona? Uyandixela lo mntana. The man frog. Awuye- Oh, Amabele ayi-four. amagama amagama amakhulu lawo nosinzile. Yabona la magama. Afana nalakangqembane. Yho, amabele frog. Yho, amabele amane. Amabele amane. Mm. Ndixake ndixakiwe. Hey. Hayi mfazi, mna ke mfazi ndithe make ndiye ecaweni. Izolo. Hayo shumayele mfundisi pa. Washumayela umfundisi. Nasuka ndalala nkosikazi. Ndalala nkosikazi. Ndafika ndavuswa ngumfananyana othile wathi kum, "Yhe ndoda, yhe ndoda, kuyaphakanyiswa izandla apha." Oh, phakamisa. Kwathiwa masize ngaphambili phaa mfazi. Waye ke ngoku? Ndaye nozinzile mfazi. Ndingazi noba kufunwa ntoni. Xa ndibuzwayo ngoku uthi lo mfundisi bonke aba bangaphambili bazonikela ngegusha. Yini? Ndinegusha phi ke? Ngoku sizifunayo ngoku igusha. ibhalwe ezincwadini zoba nizawusigusha. Uzayikhupha njani imali? Uyakuthanda ukuhamba nawe. Lala. Ngena! Tyhini madoda. Tyhini. Molweni. Molweni bethu bethuna lapha ekhaya. Molo, molo ntombi. Ninjani? Siyaphila, kunjani? Siyaphila nathi ma. Hayi mna ndize ndihambele kutata lo walapha. Besisecaweni izolo. Ngoku ke ngoku uye wathembisa ecaweni phambi kwebandla lonke uba uzawunikela ngegusha. Ngoku ke yinto endizoyifuna kuye ke ngoku. Ndize kuye kaloku ngalo mnikelo bethembise ngawo. So ndicela nje uthetha naye phandle. Hayi, khona nayithetha phandle, nayithetha apha ngoku nikhoyo. Mfazi, kaloku bendikubalisele nje ngalo mnikelo ke. Singawugqiba siwathini loo nto intombazana sibe sithetha into ezizi. Nizawugqiba nobabini. Kaloku into zecawe into zithethwa ngabantu abalungileyo. Hayi ke nam ndizawuya ecaweni. Mama, nanku laa sisi udla ngolalapha xa ugodukile. Athi utata mandilale esipolishini edandlini. Jwarha! Jwarha! Phendula! Ulalise ungqayimbana wam ekuphela kwakhe esiponjini. Ngenxa yofuna ukwenza banyundululu, le Bhayibhile nifundisa ngamanyala, Jwarha! Tata, ndandithile ndizawudiza amahlelo. Jwarha! Yintoni ndihlaza kangaka? Yintoni Jwarha undihlaza kangaka? Wena ubhizi uyamamatheka ufaka nemisila yehashe. Zolele indoda yam! Lo Yesu wendoda ayinjena nakho yakhe. Jwarha, ungakulinga ujamele ungqayimbana apha. Ayinjalo wena. Hayi,